Aquí tenemos nuestro sketch Skeleton Gato. Si se fijan, es muy importante la imagen gato PNG, que podemos buscar en el sketch esa imagen y reemplazarla también por cualquier imagen que nosotros queramos. Y aquí le damos play. Baila mucho mejor que yo. Este es mi avatar gato que baila.